Gurluc, volume 2, lever des voiles. Gurluc en liesse lâche les chameaux et danse la samba dans son espace local. L'étoile solidaire envoie vers sa lointaine cousine la terre des vibrations de pleine conscience. Rempart contre l'absurdité qui habite les âmes hébétées sur leur vaisseau fantôme. Ainsi, un grand drap blanc, linceul charismatique et esthétique, a été dressé sur la planète Gurluc, afin que ses résidents, tous connectés au globe de la Belle Bleue, projettent des images captées d'une révolution qui sévit à des Gurlecs de Gurluc en paix, avec toutes les marques des mouvements militaires de la guerre et de la prédation qui font rage sur cette sphère terrestre qui ne tourne plus vraiment rond. Tous les Gurlukiens, en lévitation au-dessus de leurs chaises, entonnent un air iodé semblable à la voix gutturale du Gurluki, tige de bambou naturellement percée de vortex par les fourmis fourrières endémiques de Gurluc, avec leurs lèvres purpurines et leurs moufles polydactyles, lâchant alors des notes flûtées, algébriques et géométriques, ayant pour seul dessein d'accompagner les peuples terriens dans la révolution de leur sudoku métaphysique. Loin de siffler sur l'archet d'un violon pendu à une corde raide, de tordre le cou d'un gurguk, une sorte de tuba à coulisses en placoplâtre, assez proche de la texture spiralée d'une racine de gurluca, cette plante utilisée par les Gurlukiens à des fins de communication avec les grains de silice, qui se glissent dans les interstices temporels, en joli vol stationnaire, au fait d'une pierre couchée, élevée au rang de planche de surf, prompte à savourer les eaux violettes qui dévalent les collines de Gurluc durant la saison des moussons, de la symphonie pastorale qui marque comme un blanc dolmen l'inauguration des Jeux olympiques annuels sur la planète. C'est donc d'un cœur unifié, sans nourrir l'espoir de mettre un coup d'arrêt à la chorégraphie déjantée de la turbulente cousine à des Gurlecs lumineux de leur Éden, que les Gurlukiens envoient des mouchoirs subtils, des petits papiers de soie pour sécher les larmes des terriens en détresse, laissant au sein du cosmos moult paillettes et strass qui parfois stressent les oursins migrateurs piqués au vif et les ondines sardines lovées dans leurs bains gazeux de saponine. Par la voix sèche des déserts, sous le feu d'une alchimie apocalyptique, le message passe et il traverse les trous de verre, griffes d'un lion vert, d'un chat perçant l'atmosphère de la terre, pour finir par échouer sur les ailes en croix d'un manchot empereur dalmatien. Tout effort n'est alors pas vain.